MI Teens Bible Camp bamchu de lei, first day. Railangbe teisak chu de lei, kau gi lang ai mi chi mak lei, a lem ramme ni. Kelo. Item kelo lamui. Item kelo. Kelo, aige, pei te bi mo kang de ni. Toilet te chi lang mo kang de zang me. Kelo. Thank you lo. A, ching ram lu su de mui ta. Na bau bau la mui ni. Ai zam le ching bi bau kang wai. Toilet te chi lang bau kang wai. Thank you lo noi. Hi. Thank you noi, le bau kang. Zai sang di ko meng nui. Hoi, thank you lo. Hai, tau no pui, thank you lo. Aka singam ram le te lo ni. Music team le te lo ba. Te be zama la te bai mi si mak ni. Thank you noi, si. Say thank you noi. Kui la mi si mak sing ni soi. Te im ramme ni. Oh. Lei lang ramme te mbai di de to la kai. Thank you noi, thank you la. Tap tei pum ramme de ni. Thank you la. Mami kia ka kana bo kang da ni. Behind the scene ge hereu lang bo kang da ramme. Hey, rata te ba ka hereu rin de. Hello. Me te de lei mui se, thank you lo. Sorry. Ya. Arum te re ni. Tang di re ni be, sorry na rum te ko. Is amai Bible camp gu last feast te gu de lei. Hi, campers ramme, tak thank you lo. Ku gi lang se mai. Always in Rizi he. Thank you lo noi. Amai a se nang saya. Thank you lo, thank you lo. You thanks lo, hem na. Thank you lo, thank you lo. Aige behind the scene ge reu ze bam di kang da lei. Mai ni Bible camp gu manager peu de lei. Ai ze pening sia peti ko de zang ni. Rangsing ramme chipau ramme tak tew di mei ne. Nui la takam ni ming be. Thank you lo, chipau ramme. Kemam bam lei de lei nui. La de. Thank you lo, nchale. Le ten ro ka de lei nang. Thank you lo, thank you lo. Ai, na te play la mei ne. Ai, tak de ne te mbai chi bu kang de ni. Thank you lo noi. Last meal sui, pai ka sui. Thank you la. Thank you lo, lem ramme. Ni re som lai ke mama. Hi, Fat Kids, sak thank you lo. Okay, la mui le. Thank you lo, last meal de. Taki wang lu de lo noi.